Республикӑра эскроу шутпа усӑ курса хӑпартнӑ пӗрремӗш ҫурт хута янӑ. Строительсем ӑна кӗске вӑхӑтрах туса пӗтернӗ, хваттер хуҫисем халӗ ҫӗнӗ ҫӗре куҫма хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Хӗвеллӗ бульварти вунултӑ хутлӑ ҫуртра кӗҫех 256 ҫемье йӑва ҫавӑрӗ. Аннӑпа Дмитрий Верияловсем те ҫӗнӗ пӳрт уявӗнче савӑнӗҫ. Иккӗмӗш ача ҫуралсан пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте тӑвӑртарах пула пуҫларӗ. Пысӑкраххине туянас терӗмӗр, тет мӑшӑр. Ҫӗртме уйӑхӗнче банкран кивҫен укҫа илсе ҫурт тума пая кӗнӗ Верияловсем. Паян хваттер уҫҫине алла илнӗ те ӗнтӗ. Халӗ юсав ӗҫӗсене пуҫӑнмалли кӑна юлать. Экскроу счет пулнипе ҫакӑнта илес терӗмӗр хваттеремӗршӗн тесен нимӗнле те хӑрушлӑхсем ҫук. Вырӑсла каласан застрахованы от несчастных случаев тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та тата кунта пирӗн кукаҫипе куками пурӑнаҫҫӗ инҫе мар. Ҫавӑнпа та пирӗн икӗ ача эпир ҫакӑнта илес терӗмӗр. Ҫак микрорайон пире мӗн пур енчен те килӗшет. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта илес терӗмӗр эпир хваттер. Виҫӗ ача амӑшӗ Дарья Султанова та икӗ пӳлӗмлӗ хваттере куҫасса чӑтӑмсӑр кӗтет. Мӑшӑрӗпе вӗсем ашшӗ-амӑшӗ патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ҫурта вӑраха ямасӑр ҫӗклесе лартни, юнашарах садик пулни савӑнтарать ҫамрӑксене. Пая кӗрсе хваттер илесси малтан хӑрататчӗ. Халӗ вара хамӑра шанчӑклӑрах туятпӑр, тет Дарья. Ҫурт-йӗр тӑвакансемшӗн ҫӗнӗлӗх кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче вӑя кӗнӗ. Вӑл хваттер туянакансене улталанасран хӳтӗлет. Вӗсен укҫи-тенкипе строительство компанийӗ ҫурта хута ярсан кӑна усӑ кураять. Унччен укҫа ятарлӑ счет ҫинче упранать. Паянхи кун пирӗн республикӑра 34 ҫурт ҫак ҫӗнӗ эскроу счетпа усӑ курса пӳртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӑтӑр организаци ҫурт строить тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫемьесем вӗсем ҫак эскроу счетпа майпа илнӗ хваттиршӗн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ, савӑннӑ паянхи кун. Ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн тата тепӗр икӗ ҫурт ҫак мелпе вӗҫленмелле. Саккуна улшӑнусем кӗртичченех тума пуҫланӑ ҫуртсене вӗсем 30 процентран ытла хатӗр пулнӑ пулсан кивӗ йӗркепех хӑпартаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ҫавнашкал 670 пин тӑваткал метр шутланать. Ҫак пӳртсене хута ярсан пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем пурте ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Росреестр управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи 11 уйӑхра эскроу шутсемпе усӑ курса 862 килӗшӳ тунӑ. Ҫав вӑхӑтрах пӗр тӑваткал метр хакӗ пирӗн республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан ытлашши ӳсмен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Синдеев.